Pronto? Pronto, chiamaci l'è Giovanni. Sì. Oh, Giovanni. Uè, chi è? Io mi sono da pigliare la vallina là che sono con tutte le pille, Giovanni. A vallina che è asciutta? Hanno asciutto tutte pille in la vallina. E pile? Ah, Ma chi è? Voi chi siete? Aspetta. sono Maria. Maria. Eh, Giovanni, culo cazzo, che adesso dai pille in la vallina. Ma chi Maria siete? Aspetta. Eh, che mi ha aspettato? Pronto? Pronto? Ma chi è? Eh, sono la signora Maria. Io che faccio da pigliare una vallina. Faccio da pigliare pure sì. Scusate, chi Maria? Sono Maria Esposito. Avete sbagliato il nome, signore. Ma, Ma cazzo ha sbagliato? Prime palline. Come mettono in basso ma che Giovanni, quello cazzo? Ma voi, voi, Venite qua e parliamo, signore, non conosco. Eh, come si fa sta vallina che coppa mo? Signore, venite qua e parliamo, non conosco voi. Eh, per piacere, faccio ma che Giovanni.